Sama bedanya. Namanya tata orang satu, wisatawan satu. Sambal kacang dicampur ini ya. Iya. Ini sambal terasi. Dia dapetnya punya gua, manis ya. Iya berdua.